Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Zagaindain hoódde eçé 30 zon manúic, tokriban 30 zon ottú aró bicí ekkán ekkán elakar mazé bum mariyóre gottiya gottiya mari félai de endilla asé. Aró kissú kissú zagar mazé bum marat asé. Ar dunuwa sorkare, dunuwa sorkar hoilé uggúa bagi, uggúa óiye de sorkar. Duni zone ítara gorér ki noiya militarit golar. Bagiye bagit golar, militariye militarit golar. Ezzonore ezzone maribólla hoi. Rohingya tuáñra ki gorór? Yián tuáñrattú hóbor asé bou, bolke ziín furari eçé accíl, furari iín. Kintu tuáñrar eçé giyé kemor mazé Mogólla hotá hoibó. Tuáñrare 70 bosór Bormár tole accíla, ar 200 bosór Mogór tole táka faibó manúic iíne. Ar 200 bosór Mogór tole táka faibó manúic iíne ankarib. Óite fare tuáñra dui ekzone deikkó teikkó dóibo, dekór tekór, fúnot túnot dóibo, manúic furari iín beggún. Uikkattú uikkattú dol ói, foila eçé dol óiye, kintu abba zaiyóre tuáñrar eçé giyé kemot. Ata asé eçé, bekkún dol óibolla buliyóre. Kúla hale Mogólla ettefak gorá foredde. Moge añáráre keéngorí loizar hoódde cis yíanor uore, ítarattú añárállai zabin luwa foredde. Mogór foótat dóri, Mogóre razi goríyore añáráre decót gola foredde. Toi tará duk fadde eriya añárálla buliyóre tará zane dile duk gorér e hotá ari. Mogór foót dóra foille dóriyum, toóu ekká koumin ekká tui decót gola, ítara uggúa éilla gorí mehénnot gorédde eriya, jonnotot zaibolla rasta kúler, en hoitó saádde eri. Tuáñrattú keén lage ente? Añáttu de. Toi yar baade zaiyóre, Cókfurur mazé Mog bagiye bicí marer, en hoi Bormaye awaz gorér. BBC r hóborottí, RFA r hóborottí hoódde, Cókfurur mazé bicí marer. Toi Sipari Zung ziyán asé, Cókfuru Simengkeng, Cókfurur mazé de asé, eçe Cainar de asé project ókkol asé. Iín Bormar mazé kúla hale bóli 11wa de asé project asé Cainar, kintu nouwa Mog bagir átot ógiyoi. Cókfuru Simengkeng ziyán asé, yíanor mazé duwá asé, e dunuwa baki asé de, hé dunuwa óile 11wa bekkín Mogor ói zaibi, Mogor átot zaibi. Toi eçe guragara gáñthir mazé ziín manúic accíl, kintu kédaiyóre, ehón bekkín Dheñá Uddí hoóde ekkán Cókfurur mazé, ziyán Dheñá Uddí buli hoiyóre ekkán asé, yíanot giyói bekkún. Mani beggín, yían Dheñá Uddí ma giyói. Toi military area, military ókkol Dheñá Uddí ma giyói, tará eçe asé, lorai Moge marat táikke enkor. Toi militariye fanittú marer, militariye kúlottú marer. Militariye fanittú marer, toi militariye de asé kúlottú marer, pelillu marer. Tin sair zagattú marer, bañra sura uggúa duwa Mog hín, ínor gat félai no faredde, Mog híne luki tas loiyóre zaiyóre marer goi. E hotá eriya, ínor gat félai no faredde. Toi hotá yíano de asé ítara tuille. Toi ehón aiyór nizor belar mazé. Tuáñra ki goró? Tuáñra goródde yíanoré báfe sintiyoré kiccú hotár rezalt ana forer. Tuáñralla bóliyoré hodún manúic zan dibolla boóri. Zan nodileyó Mogor foót dóribo. Toi tuáñra zoór goine, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ruza dákaice, nuwas hoza nogoijjó. Beci zoruri, nuwas foró. Toi Tóile tuáñralla hodún ham gorér maincé, Mogor foót átot dórer. Tóile manúic íinoré tuáñra hoddúr gun gorér buli buzór? Mor hotá óilde, ítararé tuáñra zeddúr loppó, gúar talor mazé théng di muk sá lati maro. Mui mor busór mazé endila fom diyíri ai, ziíne añára 70 bosór Bormár tole tákiyóre añára bicí duk faiyí. Yían yó táka foillé Bormár tole tái faribá de. Soya, añccuar górot keriya tái nofaré, kiyal gorá foribó. Añccuar górot keriya tái nofaré. Thiañ di keriya táiba de héçe uddá íte zuta gunibó. Añccua hoilé ze bafdada gute de asé, gór no deké, duar no deké, íte de asé, maincór forulla forulla zagat zindigi furai giyói, foriyar góre góre, foriyar duare duare zindigi furai giyói. Ósse bule bokkore honó mikká íte ekkán gór zuraiyé. Yá íte honókkán kessú goijjé, íte ekkán handho harkána goijjé, kessú goijjé, ítar eçe ham goríyó cánti no faiba, ítar eçe háiyoró cánti no faiba, ítar eçe táiyoró cánti no faiba. Maana de no, thiañ di uddá no faiba de. Kiyá? Forulla, íte keñce keñce siné. Kiyá íte uitaré gujja gujja mozor háitte háitte sokto ói giyói de. Mozor háçite háçite sokto ói giyói de, táile íte keñce keñce siné. Otfa. Toi ehón Moge tuáñrare fai fai hísab gorí goríyóre, de asé, uggúattú duwá fua biyai no faribá, mana foribó. Ruáingar feçot mazé Mogor fuain no añçe fán óibo. Kiyá? Ítara Bormáttu cíkke, Bormáye zeddúr no goré, héddur ítara dhabol gorí goríbo. Toh Bormáye honó agó goijjé de no, Bormáre bazai di Moge goijjé de. Te ítara zodi yá abbar zodi ítara sorkar aiccé, ítara ziti farer, ítara dec faiyé, honókiye hoibó né tará dec faiyé buli? Ítarar loi ettefak goitté zodde beça ókkol zará asé óri. Étalla honókiye honó no hoibó ítara dec far buli. Ke ítara untú ettefak gorí no aiyé. UN or mazé uçé zeçé niki digilar gorí aá fore, aññí ekká dec azad goitté zai, tuáñra añárar ekká soóñillo, añárar ekká saiyó. Ítara ene Asimir mazé bagi uiththé, bagi uçíyore zaá zetodin dohól gorí hái fare etodin. Héçe ar kiccú nái. Ítarar namot kiccú no aibó. Héçe zodi tuñí ettefak goitté zodde óile boro dóronor uggúa golti gorór. Beci dhoóñr. Yián hísab goró, yián añárar Daktor Yunus sáb RSO 94 mazé gólibar agottú uçé zaiyóre boyan diíl de monot asé né? Yar baade edin neiyó kissú Tripura, Tibbotor kissú maincé eçé London zaiyóre boyan diíl de monot asé né? Eçé zaiyóre añára azad gorí, tuáñra añára uzu kiyólla aikkó? Ítara kiyólla aibolla maincóre hoói diya foré. Ítara zodi bútotte bútotte dahaiti gorí óre 100 bosór hádde óileyo, añáráre sára ítara zindigir mazé ki gorí no, senot zai no faribó. Illa zaibo de ekkán cis asé, ziín niki murukkó hodún asé yá. Ziín hodún jáñça háiya ókkol, ziíne de asé, Mogor loi milibólla sar, Mogore boin dibolla sar, maa dibolla sar, ítara zuara goillé faribó de. Toi ítarare tuáñrattí agottí hái fela foribó. Ítarare tuaiyóre tuáñrar ham óibo de taráre hána. Tuáñrar ham. Kula hale zodi tará, zará Mogor loi hotá hoór, Mogor loi milto sar, muúnti milto sar, yá boin dito sar, maa dito sar, ze honókkan ham goittó sar. Yíanor, ín goittó sar de ítarare zodi tuáñra hái felai faró de óile, tóile añárar ham mukammal zari táibo. Añára Mogor tolla óibolla añárattú kucíc. Yían ítara nakam óibo, añára kamiyabot tákiyum héndilla óibo de. Yá zodi ítara zodi zari asé en hoódde óile, ítara eddin tuáñrare, uitarare saidot tulói, keppa ókkolore saidot tulói, Ruáingaré hók didde buli hoóiyoré manúic ínoré saidot tulói, tuáñra bekkúnoré difit dibo ítara. Étella keppa ókkolore tuáñrattú zeéne fare éne agottú há fela foribó. Há fela foribó en hoódde hítarare duniyaittú wafat gorí fela foribó en hoitó saidde eriya kúlasa hotá óile keppa ókkol ziín asé, ziín Mogor loiyóre fit bazaiyóre sole. Ínoré há fela foribó. Kiyá bor gas táile cóñço gas no fúçe, tolottú thebainna furi furi. Cahe bor fata uggúa kúzbo, toódda no fúçe, behañá sura ói táibo. Yíayo Mogor tole zottót manúic ún táibo, Ruáinga uçóni nái. Uçí faroni nái. Toi toile ín zodi haçiyóre sáf gorí dór, yá noóile borgas kaçi féla foribó, tuáñrattú Mog furai féla foribó, noóile koum eçe Mogor loi miledde, Mogor bóin dedde, maa dedde, ítarare furai féla foribó. Honókkan sáf gorí féla foribó. Toi yíanoré keéngorí goríba hoódde cis yían. Ar barbar tuáñráre ekkán cis kessú ekkán dhákka dit fare de. Keéngorí tuáñra hodún eçe manúic asó, itará zaiyóre sórkar loi miliyóre tuáñráre dhákka degói. Í gujja yían tuáñra dóri nofarór. Í gujja yían tuáñra dóri nofarór. Itará honnót zaiyóre dhákka degói, halloi hotá hoó aiyóre. Kemot aái halloi hotá hoó, Bangalot aái halloi hotá hoó, íte zaiyóre halloi hoógoi. Íte join halloi gorí de. Toi join goré de mazé uggúa tabbe táibo yá. Íin ódode kemot cere cere gúrer, lekin tuáñra kessú gorí nofarór. Íin ódode kemot cere cere gúrer. Gom aibá yá hailla funo furu kúb boki toki hotá hoiló diya, ekka gom lanilla buli ore kúb gom laiggé. Allah endilla beçi aindor torfóttu uçá foribó jong yían. Bangladecór Bangal ziyán asé, yíano beçi ainde azad goijjé de, bum feçot bañdí bañdíyore fúçai goi de Pakistani kemp ókkolor mazé, hétolla ítara uiththé de. Kiyá? Pakistani hín beçi fool accíl, maiyafuain fool accíl. Toi ziín Arkainna Mog edde Bormát dóli diya. Toi aiyó tuñí e Taliban mazé zodi se maiyafuain age giyé de óile yá, tóile ar rukóni nái ham yían. Maiyafuaindóttu neeriyóre cisí baró osá foribó. Morotfuain fóñti fóñti dóri ziyól gélai féladde. Aça baça aguçum baguçum ziyólor amor diyóre uikká ikká diyóre yíantu dó ekkána hom mikká óiye, yá abbar cúru goijjé ítara yá. Hom mikká óiye de yían abbar cúru goijjé. Toi cisí yíanoré tuáñra ítara fóir ókkol zaiyóre, fúrari ókkol zaiyóre halloi dolor, tuáñra yían kiyal goró. Dol ódde yían buzíba de, mitinor mazé zeto zon loi dol óiye, manúic ín loi dol ódde. Yían mitin buli hoiyóre fothó ekkán no di beça, eçe manúic ín loi dol ódde. Tuáñrattú manúic ínoré sáf gorá foribó. Toi ítara loi zaiyóre ar hodúnoré join gorí degói. Toi mazóttu zodi iín furai félodde óile yá, iín hái félodde óile, honnín ítara fúrari ókkol zaiyóre ar hodún gáçar fúrari ókkol loi dol ór goi de tuáñra eçe asé de iín loi. Toi tuáñra eçe asé de iín furai gilé goi, tóile uçá ar ítara loi fit ói no faribó mamela yían. Ítara loi fit ói no faribó. Bangalottí Ruáingare goru sorafán soraibálla buliyóre Balgiriyar uggúa dil. Furan, ó agor furan dhahait ókkolor fúañti accíl de ílla eriya. Toi ARU mazé tuáñra ki gorór no gorór yíanoré soraibálla. Yar agor sórkar accíl de íbaye dil de Balgiriyar íbare. Toi Balgiriyar íbaye kúb tuai tai saiyé átai utai, age ze dhoddho ói accíl foicá horir, híin nái. Íbaye dór tór uggúa lagaiyóre nizam mari giyói, ítara sórkare giyói. Tóile ar Balgiriyar íba giyói, íbar honó ham nái, ar íba furai giyói. Toi yían no, yían uggúa sistem tuledde, híbar mazé yó tuáñra agottú zodi yían honókkan ílla goródde óile yá, ítara zai ítalla dolor, ítara zai ítalla dolor, tuáñra uggúa mazé zodi dol óiyore hána dana goríyore sada bada gorí faródde óile yá, tóile ar uggúa sire óit fare, warna no. Óibar nái. Óibar nái. Mogor tole goliba goi, holla gola diba goi, dica goríyore. Mogor tole holla gola diba goi. Uitarattú yó eddur bol nái. Bos, part hísafe tiyai tái faribó. Añára yían hoói de tuáñra part hísafe tiyai táko. Parti bono, parti hísafe tiyai táko. Tuáñra asó hoilé Moge zindigit azadi no faibó. Kiyá? Tuáñrar yó mochúr duniya agagurar mazé. Moge zindigit azadi no faibó. Te azadi no failé honó koum biyulat no foribó ar. Koum biyulat ar no foribó. Toi ítarar uore yó honó añáráre ítara azadi aní di faribó de hoi añára biccác gorí fari de hén no. Ítara azadi honte aní dibó? Ítara de ítarar foros adai gorédde. Jonnotot zaibolla ítara ekkán rasta goijjé de. Eçe azadir honó kiccú nái. Hédun samano nái. Hánar thiañ dó di no farór. Sodekar thiañ dó no dór. Toi ítara honte tuáñra azadi aní dibó? Zettóna itattú itattú hálat loi banaire hén tén goríyore tará ziín zuraiyé, híin tín mari dóriyore tuáñralla ujutot táki faródde óile ítara dhoóñr ham goijjé de yían buza foribó. Allah beggúnore toufik douk, moiró azan diye zaigói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba incállah. Makka Córif zaiyum, umra goríballa, Allah zodi toufik dile aziya.